guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita lagi jalan-jalan nih sama anak istri di wisata Taman Satuan Jembangan. Ya, ini lokasinya itu, wah, itu tulisan Taman Satwa Wisata Jembangan. Ini istri saya guys. Hari ini kita menikmati suasana di pegunungan yang sangat indah teman-teman. Nah, itu ada bendungan atau muara ya. Ada juga itu di sana ada perahu-perahuan, perahu naga, perahu bebek, wah pokoknya macam-macam. Itu di atas sana. Nah, di situ ada kebun binatang teman-teman semua ya. Ada reptil, gajah, monyet, banyak pokoknya ya. Buat teman-teman yang belum pernah kesini silakan mampir. Oke. Silakan main kesini. Salam. Ya, monyetnya mana, Dek? Itu monyetnya di atas ya. Yuk kita mau jalan-jalan ke sana, Dek. Sana dulu. Ayo. Ya, yuk ke sana dulu ya. Yuk, ke atas yuk. Wah, ini si kecil, iya. Semangat banget ya. Ini menuju tempat yang enak buat duduk. Wah, itu istri lagi lihat-lihat apa ya, lihat temennya apa ya, onyet-onyet apa ya, mana ya. Pokoknya sejuk banget. Ih, kaget, itu ada burung apa itu di atas. Nah, ini sini suasana pegunungan teman-teman, jadi sangat syahdu, sangat rindang karena banyak pepohonan.